ini Kwplai man bese jate khadong khada ngai lukurong bud belaka tongthaka tamka lukurok janamani moten khabagai sing belaka tongthojak lukurokna belaka hambai maro tamni kake bubagara sini thamsa lukurni hamgrani bagai je norok subane hinai chawoi norok subawoi jebabe ekta laibuma sramka omahike hasal mane kangma budbai je Kwplai khaiman lukurok abage ang puila ang lukurok na hambai ro sotro gulagate joto butar sokna ang hambai ro hai bano jara ohani jara lukotongne bono hambai ro je tini moharatni kok khnawai thansakai kok nawoi Kwplai khaima bage tini sanamu songo jotno thansa tongdi tongthok tonggai jate buni kono kaisa hamyang yate ke tongthok tonglai denai ang joto lukurokno konyo so sebut baik baik ang tini 9000 budni Kwbangma ang tini Kwplai ka sotro gulagatigo abo lukurok kono somoyo oraga Kwplai khaime ko ase budbai কিন্তু তাগরে একটা রিজিওনাল পার্টি বুবাগানে থামছানো হামজাগৈ একটা রিজিওনাল পার্টি ও জায়গাও একটা কেবে এজেন্সি আবই আছে Kwbangma বুট পাইমেনি লাগা তো আবো লাইফমা সিজাকা ও লাইফমা কেবে Wngwi মাগলাক হুই মাগলাক আবো বুবাগানে নেই Wngwino তিনি আবো সম্ভবঙ্গ তিনি আবইনো তেসে সানামুসং লুকুরংনো বেলাকে হামবাই মারো নরনি जोंना सुबाय कमा बुबाय Kwplai खाना बागे हामबाय total besar bud man total 19000 ni bisi ang bud manjak tai 10000 amahay pray 20000 kasagasi engke ব্যবধান 9000 ni bisi ব্যবধান bai sing Kwplai ingka sing wasuk mani kangma bud bai lukurok singna Kwplai khania mani omai tino sing khawo je chongmani omai ni sing ingka omai sing mangka हामबाय Kwplai maya gulo lukurong bagai buba hake samu bubaga to lukurok no chubadi lukurok je chugya tongmano chubadi hinai no tini khayo lukurok je namani motone chubajangnai oro nukha Kwbangma borok tini MLA thangka kangma budjitui itu nukha mungsa samung khaimiya ke bubaga abaino sauje tini lukurong ni bagai kaham ke khaidi ke bubaga dagi nungbai je lukurong bai kaham khaijangnai omake samung khaijangnai